Primeiru-Ministru lansa fatuk dahuluk ba reabilitasaun estrada urbana iha munisípiu Ainaro. Iha sábadu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Obras Públikas no membru governu sira seluk tan lansa fatuk dahuluk ba reabilitasaun estrada urbana iha munisípiu Ainaro. Hafoin halo lansamentu, Primeiru-Ministru husu komunidade sira atu hametin unidade no kria estabilidade iha rai-laran, nune'e bele fó biban ba parte ezekutivu atu halo dezenvolvimentu. Ita-boot sira hotu sai testemuña ba asinatura kontratu ho kompañia rua atu haree ba estradas urbanas iha Vila Ainaro laran. Señór Ministru das Obras Públikas mós temi katak bainhira ita halo estrada, ita bele alimenta, hanoin, hakarak hodi Ainaro-oan sira atu bele dezenvolve sira-nia atividades ekonómikas. Hakuak boot ba imi hotu. Husu partisipasaun di'ak husi komunidades, husi xefe sira, husu ba baiala sira, lia-na'in sira, dehan mantein unidade, mantein domin no dame iha ita-nia rai ne'e, para ita bele la'o ba oin. Ministru Obras Públikas husu komunidade no entidade hotu iha munisípiu Ainaro atu koopera ho empreza implementadór, nune'e kompañia bele finaliza projetu ne'e ho di'ak no tuir tarjetu ne'ebé iha. Parabéns ba kompañia ne'ebé hetan obra ida-ne'e, halo ho di'ak, halo ho kualidade. Ba joven sira ne'ebé mak hakarak servisu karik, mai ko'alia didi'ak para servisu hamutuk. Labele bá sunu tiha ema nia sasán, tuda tiha ekipamentu sira ne'e rahun, baku ko trabalha, baku fali operadór sira-ne'e, ida-ne'e ezemplu ida la di'ak. Tanba ne'e mak ha'u husu ba komunidade Ainaro tomak, imi-nia rai ida kapás tebetebes, estrada kapás tan, ahi lakan tan, imi sei sai sidade ida ke di'ak tebetebes iha ita-nia rai ida-ne'e. Dirijente husi empreza ne'ebé responsavel ba projetu ne'e garante katak sira sei konstrui projetu estrada ne'e ho kualidade no tuir tempu ne'ebé determinadu. Ohin ita hotu-hotu asiste katak asina ona kontratu. Nu'udar timoroan, nu'udar Ainaroan, ami prontu sei ezekuta projetu ida-ne'e ho kualidade ne'ebé aban-bainrua antes obra sei la'o, Ainaroan hotu sira mós bele sai sasin para haree kontrola ami-nia servisu ho kualidade ne'ebé maka ami la'o tuir. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro agradese ba Governu Sentrál tanba bele reabilita ona estrada ne'ebé durante ne'e sai preokupasaun iha Munisípiu Ainaro. Ha'u reprezenta Ainaroan tomak, hato'o ami-nia votos de caloroso boas-vindas ba avó Nana no ba ita-boot sira hotu. Konstrusaun infraestruturas bázika, inklui reabilitasaun estrada urbana, sei lori benefísiu, kresimentu ekonómiku ba atividades negósiu ki'ik sira, indústria ki'ik sira hotu. Projetu ne'e responsabiliza husi empreza nasionál ho distánsia kilómetru 22, ho totál orsamentu millaun 8 resin, no durasaun ba projetu ne'e durante tinan ida ho balun. Aderto Ximenes, GMN.